Izazov učenja, pisanja i značenja 20 engleskih reči svakodnevno 5 meseci. Svaka naučena reč ima svoju zvezdicu bravo. Svaki dan sakupljamo zvezdice. Posle 6. dana ih brojimo. Sebi dajemo nagradu, pohvalimo se. Malware, zlonameran. Address book, adresar. Deduction, dedukcija. Hire, zaposliti, unajmiti. Combat games, borbene igre. Aware, svestan. Attack, napad. Curious, radoznao. Apparently, očigledno. Addiction of, zavisnost od nečeg ili nekog. Harmful, štetan. To be obsessed with, biti opsednut nečim. Successful in, biti uspešan u nečemu. Familia, familijaran, prijateljski. Annoy, dosaditi, iznervirati, uzbuditi. Dissatisfied with, nezadovoljan sa. Responsible for, odgovoran za. Pleased for, zadovoljan zbog. Sensitive to, osjetljiv na. Beat, pobediti.